My people, e don set again. Our sister don come out come drag Nigeria police, Bumi and her family. Why dem go arrest Naira Marley, Sam Larry wey no even dey town wey Mohbad kpai, including Prime Boy and the quack nurse? But Bumi wey be Mohbad wife still dey freely dey waka like say nothing happen. And law tell us say this kind thing sup, person wey dey close to the deceased between 24 hours stroke 75 hours suppose be first suspect. By now, Wunmi should not be walking freely on the streets of Lagos. While the nurse that gave Wunmi Mohbad injection is still in the police custody. That should not be done. Because as far as I'm concerned, Wunmi ni last person. She is among the last person that was with Mohbad 72 hours before Mohbad demise. Am I communicating? I see no reason why Wunmi should be walking freely in the streets of Lagos. Because according to nǹkan tó ń sọ, wọ́n ló bímọ. Kí ló kàn wá pé ó bímọ? Of course, ìyá Mohbad ṣáà lè gbọ́mọ dání. Why is Wunmi walking freely? Are you leaving her because you want her to settle people? You want her to be giving money? You want her to be looking for lies, deceit to deceive everybody? My people, Mohbad go get justice or e no go get justice. E dey our police hand. I see no reason where dem go arrest Naira Marley, Sam Larry, the quack nurse and Prime Boy. Whereby Bumi wey be the Mohbad wife still chill dey do things for house like say nothing happen. Na law tell us say if this kind matter play, person wey dey close to the deceased between 24 hours stroke 75 hours na first suspect dem be. Wetin Bumi be? Na question I dey ask. Na because she dey mom or she dey best friend, or na because say na her husband kpai na im make am dem leave am for house, or na house arrest dem give am? Make una dey answer me. This country, dem don fail everybody. The system, the law no dey work for where big men dey. Na only the poor people, the average people, na im dey suffer am. Bumi and her mother and her family don do underground work with our police. The hand wey dem take carry the rest people, dem suppose use am carry Bumi. But me, I no know why dem dey remove am comot for this case. E be like say the case no concern am. Bumi dey house wey her husband lego. Even though she come dey lie say she dey waka from kitchen to parlour, but na her permission na dem take call that nurse from Cameroon abi Cotonou wey she go. Without she no give dem permission, dem no go carry phone call that lady make e come treat Mohbad, as dem see am say Mohbad doctor no dey available. That energy wey dem take call nurse wey dey another country, why Bumi no still use that energy carry her husband go hospital? Even though Mohbad no like hospital, but this one na point for here, for here, but you fit force am. People wey dey Bumi back, wey una talk say na innocent, nobody dey accuse am until the law prove am guilty or innocent. But for our eyes, wetin we dey see, e don reach wey we take talk say she get hand for the matter. For she to neglect her husband for house for almost 3 days, hospital dey available for this country. she no do anything to take save the boy life. But our police, if una say because na who get money get power for this country, law no dey hold them, and una wan chop ilalubo, eguje or isop for this Mohbad matter, na wetin pain una pass, wetin una cherish pass, na una go lose. Because who dem beat, dem no say make e no cry. Bumi no lost anything and she no lose anything for this world concerning this case. Na Papa Mohbad and Mama Mohbad na dem lose. No pikin wey do that two parents go born till today wey go fit complete 26 years instantly. Dem no go fit see pikin wey go represent Mohbad for this world. Ó ti lọ, e don finish. E pain me say the house wey Mohbad for come, dem no too much get taproot for this country. Dem no get leg wey strong. Their foundation dey shake. If na like big man na him born Mohbad, Bumi no suppose dey outside dey waka freely because say she get 6 months baby abi stroke 7 months, or she dey breastfeed the baby, or she dey mom. Na women dey born for creche. Warder go collect the pikin from the woman wey born for creche. Either government dey take care of that baby, or they go call the family of the lady wey give birth for creche, make her family come carry that baby until she go serve the law wey hold am finish. Wetin come happen to our whole? Why dem no fit use that energy for Bumi? Because her mother na police, dem get small leg, their foundation strong, one kind, one kind. Police, we dey look una for this case. Pikin wey say mama no go sleep, him sef no go sleep. As una say una wan do wado wado for this matter, una wan put the case for innocent person head because dem no get money. We dey look una. Leave your opinion, my people. Respect to the house. Justice for Mohbad.